Zanimljivo je kako jednu toliko jednostavnu i nebitnu radnju kao što je gutanje uzimamo zdravo za gotovo. Nešto o čemu uopće ne razmišljamo, nešto što se odvija automatski. Međutim, tek kad bismo ostali bez toga, tek tad bismo vidjeli da je gutanje jako bitno. Gutanje je život. Petrov dnevnik, 27.7.2025. Evo, Petar nam je živ i zdrav, malo preko 10 kila. Jako me zanimljiv ovaj mikrofon. Što se tiče njegovog stanja, još uvijek može piti vodu. Hranu baš i ne. Zubi mu još uvijek teško probijaju. Sjediti može samostalno u svojoj hranilici i počeo je zafrkavati. Danas nam nešto nije raspoložen cijeli dan, stalno neke suze, ne znam zakaj. Zakaj, Petar, ha? Kaj te muči? Takvo vrijeme je neko bezvezno, kišovito. To je to za Petrov dnevnik, ajmo u video. Petar je odmah nakon poroda stavljen u sigurno i kontrolirano okruženje, u inkubator. Od početka je Petar dobio dijagnozu pod šifrom P92,1 regurgitacija i ruminacije u novorođenčeta. Regurgitacija je proces kada novorođenče koristi svoje tijelo kako bi se prisililo na povratak hrane koju je unijelo, obično zbog gušenja, prejedanja ili poteškoće s gutanjem. A ruminacija je proces tijekom kojeg beba povraća sitne količine hrane koja se najčešće vraća u usnu šupljinu. U svoj toj zbrci i eksploziji osjećaja uzrokovanih Petrovim poteškoćama, uzevši u obzir da su posjete na početku bile vrlo kratke, nisam uopće primijetio da ne sisa na flašicu. U nosu je imao nekakvu cijev. U nosu je imao nazalnu sondu. Kad se sjetim razdoblja s tom nazalnom sondom, odmah mi se smrači. Nazalna sonda je tanka cijev, PVC ili silikonska, koja se koristi za unos hrane i lijekova putem nosnica. Postoje nazogastrične sonde, one prodiru u želudac, i nazoduvanjske sonde, one prolaze u tanko crijevo. Malo prije sam spomenuo PVC i silikonske sonde. Petar je u početku koristio PVC sonde, koje su u pravilu tvrđe, moraju se češće mijenjati i više iritiraju. To smo saznali tek kasnije nakon malo istraživanja po internetu i po Facebook grupama. Zato radim ovo što radim, da ako imate dijete sa sondom, da si nabavite silikonsku. A ako nemate dijete sa sondom, dobro je znati, možda znate nekog tko ima. Nakon prelaska na silikonske sonde, Petar je počeo proizvoditi manje sline i crvenila oko nosa su mu se smanjila. Što se tiče umetanja sondi, s time sam se prvi put susreo tek kad smo ga dobili doma. U bolnici su to radile sestre, sva moja interakcija sa sondom je bila puštanje hrane sa špricom. I to ako sam bio u posjeti u trenutku u kojem se Petar hranio. Kad govorim o hranjenju kroz sondu, odmah bi napomenuo bitnu stvar. Vrlo je važno puštati hranu polako, po 5 mm sa razmacima od 10 do 15 sekundi. Petar je često povraćao, baš zato jer smo mu puštali cijelu špricu s razmakom od 3-4 minute između šprica. Tek kad smo kasnije otišli privatno na terapije hranjenja, nam je terapeut skrenuo pozornost na hranjenje. I samo tako Petrovo povraćanje se drastično smanjilo. Da se vratim na umetanje sonde, to je proces svojevrsni. Vi gurate cijev djetetu u nos i nadate se da ste pogodili. Meni se znalo dešavati da mi se sonda vrati na drugu nosnicu van ili kroz usta. Stvarno, bilo je svačega. Način na kojim je sonda najčešće prolazila je taj da sam je počeo gurati ravno u odnosu na nos, a ne gore. Tako se ona tu odmah svinula i krenula prema dolje. I onda je dalje sve osjećaj. Lagano gurate i nadate se. Na sebi sonda ima oznake. Gurate dok ne dođete do tog određenog broja tu na kraju nosa. To će vas liječnici i sestre uputiti. Jer ovo sve što govorim nije nikakav medicinski savjet i ne znam hoće li to funkcionirati kod vas, ali meni je tak išlo najbolje da sam gurao ravno. Život s nazalnom sondom je bio vrlo zahtjevan, česta povraćanja crvenila na nosu i crvenila na licu od tih selotepa, žuljevi na nosu, česta umetanja sonde i tako je to trajalo skoro 1,5 godine. Tada smo se odlučili na najbolji korak do sad. PEG.
PEG je skraćenica za perkutanu endoskopsku gastrostomu. To je medicinski postupak koji se koristi za uvođenje cijevi te gastrostomne sonde izravno u želudac kroz kožu trbuha. Petru se već nakon prvog tjedna vidlo znatno olakšanje. Otkucaje su mu usporili, disanje mu se poboljšalo, bio je puno mirniji kroz dan jer nazalna sonda ostaje u nosu 24 sata, sa sondom se i spava. Mogu si samo zamisliti koliko je to naporno i koliko iritira. Znalo se desiti da je Petar zaspao na trbuhu, pa mu se slina cijedila kroz tu sondu i onda mu je došlo do tih ljepljivih trakica koje je imao po licu, koje su držale sondu, pa je to popustilo i sonda je znala kroz noć izaći van. Pa onda opet ujutro smo gurali novu. Petar rukama jako dugo nije mogao ništa, apsolutno ništa. Sad ih malo tek podiže kad je dolje na boku, da si nešto dohvati i onda si takav nije mogao dohvatiti sondu. Ne bih volio da me se pogrešno shvati i krivo interpretira. Sonda je odlična stvar za djecu s poteškoćama u hranjenju i postoje kod nas u Hrvatskoj odlični terapeuti hranjenja. Sonda nije invazivna i može se u bilo kojem trenutku izvaditi bez nekih posljedica, za razliku od PEG-a koji se stavlja operativnim zahvatom i radi se rupica u tijelu. Uvijek se valja savjetovati s liječnikom koji je najbolji odabir za svako dijete individualno. Kod nas je PEG bio očiti izbor zbog svih Petrovih dijagnoza. Žao mi je jedino što nismo to napravili ranije, ali eto, učimo usput kako idemo. Petar ne može jesti, zato jer ima generalnu hipotoniju svih mišića, pa tako i mišića lica, vrata, jezik, faringijalni, laringijalni mišići, žvakaći mišići. Kako te sve mišiće ojačati? Mišići se jačaju vježbanjem, međutim mišići koje treba pokrenuti, oni se jačaju elektrostimulacijom. Na elektrostimulaciju nam je pozornost skrenula naša draga logopedica iz Logoritma tu u Međimurju i usmjerila nas u Zagreb u Kraljev govor. Dogovaramo termin preko maila, stižemo na prvi pregled i na dogovor. Ono što mi se jako svidjelo je bio konkretan i individualan pristup Petrovom problemu. Odmah smo radili ultrazvuk uz objašnjenje i to su se baš potrudili da ja kao laik mogu razumjeti o čemu razgovaramo. Nakon što smo definirali parametre i tijek Petrovih terapija, shvatio sam da je prvo što ciljamo jezik. Petro je jezik bio skroz nepokretan, isplažen do kraja stalno. Naravno da sam tim terapijama pristupao sa dozom skeptičnosti, međutim kad je taj jezik krenuo nakon nekih 7 terapija, po 40 minuta bio sam oduševljen. Isto tako očekivao sam da će elektrostimulacija biti bolne, ipak je to struja, ali baš suprotno. Djelovalo je umirujuće, Petar je prvu terapiju prespavao skoro cijelu. Tako da nije bolno. Što se nuspojava tiče, kod Petra smo popravili i strobizam. Strobizam je poremećaj u vidu gdje se oči ne poravnavaju pravilno i gledaju u različitim smjerovima. Objasnili su mi o Kraljevom govoru kako je bebina glava mala i svi mišići su blizu. A kako oni koriste metode gdje je struja jako koncentrirana, ona prodire jako duboko, pa i do očnih mišića. Petar još uvijek aktivno hoda na elektrostimulacije kad stignemo. Trenutno radimo na vratnim mišićima za gutanje. Međutim, elektrostimulacije mogu pomoći samo onda kada se vježbanje nastavlja kod logopeda, jer bez daljnjeg treniranja tih mišića oni će opet atrofirati. Mišić se mora koristiti stalno. Zato mi je izuzetno drago da smo si pronašli tak dobru logopedicu tu blizu nas i da se ne moramo voziti negdje dalje. Petar se doma vježba na dnevnoj bazi i tjedno jedanput ili dvaput kod svoje logopedice. Postoji brdo alata i četkica, žvakaćih igračaka koje roditelji mogu nabaviti online, a koji su stvarno korisni. Uvijek za savjet možete pitati svoje terapeute što uzeti. Sigurno će vam nešto preporučiti. A koji su nam rezultati učestalog vježbanja? Nešto što nisam mislio da ću ikad gledati. Petar sad može piti vodu. Hranjenje je jako zeznuto i stvarno ga uzimamo zdravo za gotovo. Tek sad kada pokušavamo naučiti Petra da guta, imamo priliku vidjeti koliko je gutanje složen i koordiniran proces. Koliko se koraka i radnji mora uskladiti da bi hrana došla od usta do želuca. Pa se tako gutanje dešava u 3 faze.
Oralna faza započinje kada se hrana stavlja u usta. Osoba žvače hranu, to omogućuje njeno usitnjavanje i miješanje se slinom. Slina pomaže u probavi i čini hranu lakšom za gutanje. U toj fazi jezik igra ključnu ulogu, tako da se diže i pomiče hranu prema stražnjem dijelu usta. Sada znate zakaj smo krenuli s jezikom. Druga faza je faringealna ili ždrijelna faza. Kada hrana dosegne stražnji dio usne šupljine, pokreće se refleks gutanja. U toj fazi mišići ždrijela se kontrahiraju kako bi hranu pomaknuli prema jednjaku. Za vrijeme tog postupka epiglotis se zatvara kako bi spriječio prolazak hrane u dišne puteve, čime se smanjuje rizik od gušenja. Ja mislim, kao laik, da Petru taj dio ne funkcionira kako bi trebao, zato jer ga moramo jako često aspirirati i slina mu dolazi na kanilu. Pa imam osjećaj da ta klapnica koja zatvara dušnik i otvara jednjak ili obrnuto ne funkcionira kako bi trebala. Pa onda Petra često aspiriramo. Se vratimo na gutanje i treća faza je ezofagealna, jednjačka faza. Naučio sam sve te termine. Nakon što hrana uđe u jednjak počinje peristaltika, ritmičke kontrakcije mišića jednjaka koje pomiču hranu prema želucu. Taj proces traje nekoliko sekundi i omogućava da hrana prođe kroz donji, to je mišićni prsten na spoju jednjaka i želuca. On se otvara i omogućava prolaz hrane do želuca. I to je samo kratko. To je ono što smo mi stigli naučiti. Ima tu još puno znanosti oko toga. Ono što je zanimljivo kod Petra je da vodu guta skoro pa bez problema, a kašu malo teže. Obično je suprotno, gutanje vode je navodno zahtjevnije. Za poteškoće gutanja i hranjenja se treba naoružati živcima jer djeca imaju faze. Faze kad su dobri, kad su bezvoljni, kad žele jesti, kad ne žele jesti i fazu koju roditelji sa djecom tipičnog razvoja imaju. Faza kada rastu zubi. Petrovi zubi se suočavaju s jednim velikim problemom. On ne voli ništa da mu se stavlja u usta, ništa ne žvače, tako da mu zubi jako teško probijaju meso i izlaze van. Tu veliku ulogu igra naša logopedija, gdje mu vježbama i guranjem raznih alata i pomagala u usta pokušavamo dobiti isti ili sličan efekt kao da žvače hranu i igračke. Znate kako tipična djeca stalno imaju nešto pod ustima, kad im rastu zubi, stalno se sline i onda to hrdaju. I svejedno su nervozna. Onda vam je sve jasno. U tom razdoblju, kad mu izbija novi zub, Petar protestira i ne želi da mu se nešto stavlja u usta. Tu i tamo će prihvatiti hladnu vodu ili ohlađenu silikonsku igračku, ali trebamo točno pogoditi trenutak. Uz zube ima još jedan problem. Gocko, odnosno visoko nepce. Gocko nepce može uzrokovati komplikacije kao što su poteškoće s hranjenjem, ali i povećan rizik od aspiracije, što može dovesti do upale pluća. Kako nam je objašnjeno, gocko nepce bi se trebalo početi širiti kad se jezik počne dizati. Ako stavite jezik na vrh nepca i pomičete ga naprijed nazad, osjetit ćete kako vam je nepce oblo i glatko. Kod Petra je špičasto i grubo. I još jedan fun fact, saznali smo da nam se jezik na taj način čisti. Zato je Petar znao imati loš zadah na početku, pa smo mu jezik i usta čistili sa mokrom tetricom. Veliki je to problem, možda najveći kod Petra, i veliki dio vremena i resursa pokušavamo posvetiti upravo tome. Cilj je da Petar počne jesti hranu isključivo kroz usta, jer kako dolazimo do informacija tek kad počne gutati, možemo početi razmišljati o micanju kanile za disanje. A kanila za disanje, to imam materijala opet za jedan cijeli video. Hvala na gledanju, nadam se da vam se video svidio, da ste nešto naučili. Slobodno se subscribeajte i lajkajte video, na taj način će nas YouTube gurati dalje. A ako vam se video nije svidio, onda kliknite na neki naš drugi video i gledajte tako dugo dok ne nađete video koji će vam se svidjeti. I onda tamo lajknite. Vidimo se. Pozornost skrenula naša draga sonda nije invaza smanjila. Na sebi oznaka otišli privatno na terapije hranjenja, nam je
tek kad smo kasnije otišli na terapije privatno, tek kad smo kasnije otišli na privatno te